Rajiv Teron aphusar phisar atum aphan bophong kethom kechok saranthok karkli kepachokpon. Lakha 11 Langpher constituency arlo Kongjuk Athoi Mon Lekthe arong amekar Rajiv Teron aphusar phisar atum aphan bophong kethom saranthok karkli kepachokpon. Chiti achiklo niphai 18 arni Volongkom Aji keparlo Kongjuk Athoi ahavar Mon Lekthe arong amekar Rajiv Teron aphusar phisar atum aphan bophong kethom saranthok kechok karkli kepachokpon. Labangso saranthok karkli lake Karbi atum aron barim hako penta anim rokom kedokak ajoksi saranthok thokponlo. Lapen Rajiv Teron aphusar phisar amen lake Mon Teron lapen Kasang Tokbipi atum aphan bophong kethom saranthok karkli kepachokpon. Saranthok karkli along ke-enpon lake phakpi ejon vopi ejon pusi nangpachinidun. Labangso saranthok karkli mate kurusar Longki Ingti ahin pensi arkli phejoponlo. Pini ladak kumni Lekthe arong. Monsing Lekthe arong. Monsing Lekthe arong, Teron hem. Rajiv. Rajiv. Rajiv Teron hem pini arni saranthok keklem ke. Neli ahin pen neli lamthe si kaningje, ye, ahoklo, ningje nangji pulo lasi, ahoklo. Pini det kali, non pini pen chenglok, athe mane vophong kethom kechoklo. Vophong kechok aningkan si, halaso aningkan ahut pen non pini arni si, so, la saranthok kethokji aron abangke kopi pulo. Neli don atum, mate neli ong atum, latum angthun ave aphusar phisar, uve kethom asar. Lake uve hini asar kali, uve kethom asar si kechethok. Lapen vophong kethom pini kechoklo. Lasi laso aphusar phisar kachethok adim aron abangke, mane lake tirim tram angthun chardom nangkok, chardi nangkok, chethok nangkok. Lasi pini arni ke lake saranthok puke phisar phusar uve kethom asar aphansi kethok. Lasi uve kethom asar aphansi kethoklo. Lapen ladak itum ke kethok nangji adim aron abangke lake dak ritlo jalo si thok nangkok. Ako pen ateng. Lasi laso kethok angdeng ke neli don Teron asor aphan neli si akurulo. Lasi non vophong kapachokpi arnilo pini arni. Labangso vophong kethom kapachok arni abangke aphrangsi akurusar hem nanglepo, ahem along. Hadak aningve phu ningdok phu ningme aphansi pipo ajo vopi ya. Lasi adap kuru hor chipipo akuru abang. Lasi angko ha ritlo ladak si vopi jon, phakpi jon pipo. Lasi vopi jon phakpi jon pipo. Atimu timi abangke lake dak ingthum nangkokpo. Lasi atimu timi kangthum nangji ke lake angdeng tin do saranthok pu angdeng abangke batai kethom si vophong pachokji. Lasi pini arni abang an ke batai kethom vophong kethom kapachoksi nelitum pini ladak rit along keklem. O, la saranthok atum abangke ilitum Karbi khei Hemphu Recho mate khei ilitum Karbi kurpho arat akhei. Athe saranthok abangke lake ilitum phisar phisar artemu bina. Phisar phisar artemu mane saranthok aphan ilitum kipi nangji abangke, labangke uve kethom asar aphan kipi nangji. Ili methang pen chenglok avophong pulote, ili po, ili phu, ili phusar. Ili phusar. Laphan si thokji. Lake akaprek kethok thele. Uve kimi aphu aphan ke saranthok pipe. Lake hala uve kimi ili phu aphan ke, lake iphu ningme, iphu ningdok pusi chipi. Hala ili phu apo aphansi, hala ke uve kethom asar aphansi, ilitum saranthok pusi pi nangji pu aron daksi vangji. Nangsi neli ta, kani ili mate uve kethom. Ahokpet ke vophong kapachok pulote rit along vopi jon, long jon ripo. Lapen hala atimu abang ta, halaso Teron asor puno, Bey asor puno, Kro asor puno, Karbi kurpho puno. Vophong jongsi kapachok pute anjok andoi pu alam abangke lake kopima Dak pen chikur ponpo, ha hem si vopi jon phakpi jon chipi thupo. Hadak chipipo, Noksek along si hem arlo he. Noksek along chipipo, ha sul abangke sorgo si toipipo. Ha Bhoikun, Bhoikun pute sorgo lo mati. Hala ke Arnam athe along si asar pensi pacherappo. Hala ke tirim kalilo, Arnam mandetpo. Lake ingsek selo, lo ta ingsek selo, ya ta ingsek selo. Mo Arnam athe karkli si, ha susi a, hala sar an bahu si, hala si dengdunpo. Lasi ove kethom asar puke Bhoikun to nangji pu la-an si neli ta ningje i nangthan thechelo. Longki Ingti. Nangli konat pensi kevang? Ha? Konat pen kevang ne? Neli kevang ha Chinthong Pinporong. Chinthong Pinporong, Chinthong Meji. Nake nangli dam te so. Chinthong Meji. Cholo ma. Karbi akhei ilitum, Karbi akhei ilitum ajutang, mate phisar phusar atemo abangke, bangphutin Karbi kurpho ta kabor-i si kenangsot. Phisar phusar ove kethom atemo ta kabor-i si nangsot, lasi neli abangke neli ta pini vophong ta kapachoklo. Bangphutin a-Karbi kurpho ta thek pen nangji pu ansi, phisar phusar cheng kachingki thek nangji aphan, mate kachingduk thek nangji aphan, abangphutin khei akorte, mate bangphu khei a-Karbi seta labang kabor-i cheng nangji aphansi neli abangke kachiningrilo, rat alam pharo aleng pharo aphan ta, lasi neli tongkok. Karbi khei phurkimo alam ove kimi aphan. Ilitum ajutang jongsi lahai akhon phisar phusar ove kethom atemo jongsi ilitum jongsi chechinine, chemathadunde, chardom rekthe, ipi pen chenglok, ipo pen chenglok, iphi sar phusar pen chenglok pen jongsi lahai aphurkimo jongsi ilitum ove kimi atum jongsi pi po aphan jongsi charjudunde te ilitum abangke Karbi jutang phurkimo abang ta dak ke kevar isi ke-onglo, mate kethek thesi ke-onglo, lasi kethek nangji aphansi sarpi sarpo, non, iliphu, iliphi, ilipo, ilipi atum mane Karbi jutang atum ta latum aphan ta kelang nangji aphan, mate karju nangji aphan, kethek nangji aphan abangke sareng lupo aphan ta kali, ba kethek the-o lupo aphan ke lake kabor-idun nangji, ove kimi atum ta, nangtum ta kabor-i nangji aphansi neli pen nangchiningrilo, laso alam si lake bor-i cheng nangji. Bor-i chenglo tangte, la Karbi jutang abang ta dak nangklang. Hako atemo ta nangklangpo. Nangthanpo nangmumpo, nun no atemo no. News abutung aphan neli Tirikam ning angsam pen nangkeman kardom nangpilo, kardom. Si nelitum la pini saranthok abangke lapuson helo, nelitum aphusar abangke Mon Teron pu henlo, nelitum aphusar amen. Lapen neliphi abangke Kasang Tokbipi. Kasang Tokbipi alangtum aphan ichorsi nelitum ove kethom asar aphansi nelitum neli phusar mane aphansi chardomlo, ba kachethoklo. Lasi la kachethok cheng abangke nelitum abangke 1996 bon nelitum kechengsi abangke, avophong isi abangke. Lapen ako second avophong thu abangke 2002 aningkan, 2002 aningkan si angbong abang pachok thulo. Lapen non ke last avophong pajut abangke la neliphu Mon Teron pen neliphi Kasang Tokbipi atum an abangke kepachok aningkan abangke penang ke 1993, 23 aningkan si, 2023 aningkan pini arni anlo, lasi laso aningkan abangsi nelitum la neli phusar aphan ke kechi ke ne kethok abangke pajut-iklo. Lapen nelitum la nelitum laso neli phusar atum atirim mane nihu kethok ane, asar nihu sar mane, kon thilo ma ingdeng kethom anihu abangke nelitum anihu abangke Tokbi asor-iklo, nihu kangthimlo, Tokbi asor lapen ako ingjir abangke nelitum abangke lata lekthem si kele amatsi neli amen ke Kache pu ta pu ako aphrang abang somite lo ho. Harvi. Harvi Teronpi lapensi nelitum abang laso ingjir abangke nelitum kachophai-iklo. Lapen ako second ne pine third abangke Phili. Lake nelitum ani, nelitum ani sarpi aso. Laso aphansi nelitum ke kachephailo han sem, Terang hem si kele. Lasi alangtum nangchetongdunlo. Lapen ako dak nelitum la lekthe arong. La non Monsing lekthe, aphrang ke Monsing lekthe pulo non abangke. Kali amen. Donison lekthe, to asar nelitum abang dunbomlo, la nelitum ansi, pini laso asar abang nelitum kachophai-iklo. Than abangke la nelitum la neli phusar abang ove kethom asar abangke pini kepachoklo apot la abangke nelitum abang kangtonlo. Lasi alangtum a-life abangke nelitum ke la Karbi phurkimo, mane Karbi phurkimo mane la Karbi kurphong abang ke pini alanglitum aphan ke nelitum abang ke kabidai lo mane, la vophong ta kechoklo. Lasi ho sining angsong si alanglitum aphan ke toipo. Lasi mo nelitum pini akam ajam la chojun choku punoi, peng chor peng Hemphu chorphli punoi, ba biya baru atum punoi, nelitum abang laso echor na neli phusar atum aphan ke mo tirim ta nelitum ningsek ponpelo, alangtum ke arnam kethe along logosi do-ikpo. Nalo.